ciemnej tej celi na zgniłym posłaniu młody kitfufel kopyrca. Pikawa Mustawa w tym wolnym koleniu to młody kitfufel kopyrca. W jego temkoju miciorka przycupła, młodemu Witowi nawija. Gdy wrócisz do fufli, gdy wrócisz na zredki, gdy tylko zakwitną nagietki. Ranem znaleźli młodego gitowca, złożyli go w ciemnej mogile. A gity jak stali się wszystkie chrastali, to młody kitfufel kopyrno